Shalom. Horasma dihita saluhuna. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari Minggu ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita hari ini dapat memberikan kita kekuatan dan semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Untuk jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai pergumulan, kiranya Tuhan Yesus yang memberikan kesembuhan dan pertolongan. Dan kepada jemaat yang telah memberikan perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan Yesus memberikan berkat yang berkelimpahan. Lau mangarade rohata mamasuhi parminggota sadarion, marede mahita sian buku ede nomor 10 pitu, ayatna parjolo sahatro di patuluhon. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songono dohata ni Tuhan Jehovah, manang ise nama melehon hamauleateon, ido na pasangap au, jala mambaen dalan asa hupatuduhon tu ibana hatuawon ni debata. Haleluya. Haleluya.
mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, jala parasi roha. Hupa serep hami rohanami di jolom, jala hupangido hami tuho, sai lehon asini roham, manggohi rohanami. Jala sondangi rohanami, marhite-hite todim, asalam hutinggal hon hami nasa dosanami. Jala hutangi hon hami hatam nabadiai, sai payan mahatam di bagasan rohanami, asa marparbue na denggan hami. Hupangido hami saluhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata, marhite ede dari buku ede nomor 654 ayatna napa duahon ro di patuluhon. Tangihon hamuma patik ni debata, imana tarsurat di Heber tolu ayat 12. Songonon mak. Matahon hamuma ale akadongan, sotung terdapot di manang ICP, sian hamu roha na jahat, naso porsea, na manot dali debata na mengolui. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tapuji matuhata, marhite ede nomor 424 ayat napa duahon dohot pau paton.
poti ma dosata nagodai, tujolo ni debata, tapauduk be marohatta, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami, pargogo naso hatu dosan, para siroha midahami danagolon, naro dohami tujolom, manopoti dosanami nagodangi, di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladang adong haporsiawan di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manipil, sian akka dalanmu, mansai godang do pangalasyon nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan di basam, dohot asi ni roham. Say unang paingot-ingot aka dosa ni haposoon nami, dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami, hombar tu asi ni roham, dohot denggan di basam, ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham, di dosa nami dagodangi. Amin. Tabege mahata baga-baga, taringot tu hasisaan ni dosa. Aida ngadong imbar nii, ay saluhut do pardosa, jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay, akka nagabe pitor, pinahen ni basa-basa, marhite sian asi ni rohana, hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata, bahen habang sana parasian, marhite-hite haporsiaon di budarna, hasangapon ma di debata na dikicang. Amen. Tabigema ete puji-pujian sian kor parapuan parari Kamis.
Tapuji ma Tuhata mari TED nomor 440 sada ayat paduahon sahatro patuluhon. Tabegema hatani debata turpuk epistel di ari mingguon ima natar surat di Lukas 10 onom ayat parjolo sahatro di ayat 10 tolu tajahama margati soring juara bagas nageduki laos didok ibana ma tu sisean nai adong ma sadahalak namora namar juara bagas jadi tarbortik matu ibana dipat suasae hon juara bagas iar tanah jadi marhusari ma juara bagasi dia nama bahenokku ai buaton nituaki nama sianau ha juara koki mamakur dangadong gugokku manehe nehe mailau on matahe si bahenokku di rohaku asa dijakona sida au jakona sida ya dipeiju rau sian bajuaroki jadi sada-sada ma di jona sida jadi sada-sada ma di jona sapar singiran ni induk nai tujolona didok matu parjolo roi sadia sigararon mi tutuata alusna 100 sininya gaminin nama ibana ala masuk lagi dami mahau marpatong atau 50 tuna asing muse didok iyaho sadia do sigararon ni 100 tuhuhan eme gabe didok tu ibana alap mah surat mi dungi surat ton ma 80 jadi dipuji namo ma juara bagas nageduki ala isu pambayanan nai ai isu pro anak berpion asa anak buron manakku dong anak asa aupe
hudok ma di hamu, lului hamu mai di hamu, ale-ale marhite-hite mammon nageduki, asa ia tung sudai, gabe di jakon mahamu tu bagasan aka parmian sogot. Hapusan hala hinauti, hapusan maibana na hinagudang, yang bugin ibana hinaumoti, ikumana hinagudang. Asa molo so hapusan hamu, mangaradoti mammon nageduki, ise maatong pasahaton tuhamu arta natutui. Dang hauloan sada anak somang dua induk, sai hosononan na do nasada, haholongan na do nasada nari, hombaranan na do nasada, toasan na do nasada nari, dang haluan hamu debata rap dohot mamoni, ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita tu debata. Tapuji ma Tuhan debata, marhite kor paropuan Deborah.
Tapuji matuhata marhi TED nomor 476 ayat na paduahon sahatro di patuluhon. Tahadidakon maha porsiaotai, songon nahina tindakon ni tungata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatudosan, natu mempalangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, iman nati dibuhon ni si Maria, naga bagabian siat toti parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata natu mau na bernit, di panghuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, natuat tu banua toru dudung tanom, namulak mengulu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lahul tu siamon di debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogo tu tanaon, manguhumi halak na mengulu dohot na mate. Au porsea, di todi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesaan di dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mengulu sogot daging ni halak nong mate, dohot di hangaluan na sorasuda. Amin. Tabegema ede pujian sian kor ama Ebenezer.
Tapi kema titik namasa di huriata di minggu sadarion. Shalom. Di hamu manami nanami nah hinaholongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Songonoma titing namasa di huriata ta pahiut-ihut ma. Warta jemaat topik di patibul debata doakan ada angol Tuhan menegakkan orang yang hina. Pertama, nama minggu. Hari ini minggu ke-14 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. Yang kedua, statistik bagian A, berita duka cita. Pada hari Minggu tanggal 11 September tahun 2022, telah meninggal dunia Bapak Peris Sihombing, Manang Oppunisitulus Doli, tutup usia 79 tahun 9 bulan, alamat BTN Hartako, Blok AE nomor 11, wilayah Korintus, dan telah dikebumikan pada hari Selasa tanggal 13 September tahun 2022 di pekuburan Pannara. Tuhan Yesus memberi penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Bagian B, jemaat baru. Pada hari ini Minggu tanggal 18 September tahun 2022, Gereja HKBP Makassar telah menerima jemaat baru keluarga Bapak Tupal Paradongan Silitonga, Ibu Eva Talia Boru Lumban Gaul, dan 3 orang putra-putri. Yang pertama, Erwin Nehemia Jubile Silitonga. Yang kedua, Teresia Allegra Boru Silitonga. Dan ketiga, Ganya Jedaine Silitonga. Mereka datang dari Gereja HKBP Cawang Resort Sutoyo, Distrik 8 DKI Jakarta, dan sekarang tinggal bertempat tinggal perumahan Taman Losari, Jalan Jambu nomor 21, Tanjung Merdeka, masuk wilayah Galilea. Tuhan masuk wilayah Galilea. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya. Molo rapdo do ita di parminggon di tikion pinangi do ma tua manami do inanami asa jongjong di tempat. Selamat datang Ma Manginang. Bagian C, baptisan. Pada hari ini Minggu tanggal 18 September tahun 2022, Gereja HKBP Makassar melaksanakan sakramen baptisan kudus kepada anak-anak anggota jemaat yang belum menerima baptisan kudus. Adapun anak-anak jemaat yang akan dibaptis sebanyak 2 orang putra-putri. Tuhan Yesus memberkati semua keluarga. Bagian 3, Dewan Koinonia. Nomor 4, Dewan Marturia. Nomor 5, Dewan Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Keenam, kesekretariatan. Bagian A, persembahan. A1, pada hari ini Minggu tanggal 18 September tahun 2022, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Lembaga Alkitab Indonesia dalam rangka bulan doa Alkitab. A2, pada hari Minggu tanggal 25 September tahun 2022 yang akan datang, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Pesta Puncak Tahun Kesehatian Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Bagian B, program kerja Huria dan anggaran tahun 2022, bisa kita baca Manginang pada lembaran tikting. Nomor 7, pelayanan. A, ibadah kebaktian wilayah. Di wilayah Roma, hari Senin tanggal 19 September tahun 2022 di Rumah Keluarga Amang Pendeta PDM Lubis MTH Inang M. Boru Simorangkir, alamat Sopo Talenta. Di wilayah Roma hari Selasa tanggal 20 September tahun 2022 di Rumah Keluarga Amang P. Silaen Inang H. Boru Marpaung, alamat Jalan Cendrawasih
Asrama Mimum nomor 22 Kesdam. Di wilayah Filipi hari Rabu tanggal 21 September tahun 2022 di rumah keluarga Amang Situa PRM Sinaga Inang R Boru Tambunan. Alamat BTN Bakulu Blok B4 nomor 14 Sungguh Binasa. Di wilayah Galatia hari Sabtu tanggal 24 September tahun 2022 di rumah Amang P. Sitorus, Inang R. Boru Silalahi, alamat Jalan Muhammad Jupri, Lorong 1, nomor 32. Bagian 8 pengumuman. A1 wajib mematuhi protokol kesehatan. A2 PA Seksi Paropuan Seresot Sulawesi Selatan. Pada hari Kamis tanggal 22 September tahun 2022 yang akan datang, Seksi Paropuan HKBP Seresot Sulawesi Selatan akan mengadakan PA. PA dilaksanakan di HKBP Tamarunang masuk pukul 16.30 WITA. Dihimbau kepada seluruh seksi paropuan supaya menghadirinya. A3 ibadah Sabtu ceria. Pada hari Sabtu tanggal 24 September tahun 2022 yang akan datang, anak-anak sekolah minggu HKBP Makassar akan mengadakan ibadah Sabtu ceria. Ibadah dilaksanakan di gedung sekolah minggu masuk pukul 17.00 WITA. Dihimbau kepada seluruh anak-anak sekolah minggu supaya menghadirinya. A4 menyaksikan iman. Pada hari Minggu tanggal 2 Oktober tahun 2022 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan ibadah menyaksikan iman kepada anak-anak pelajar Sidi tahun pelajaran 2021-2022. Sehubungan dengan itu akan dilaksanakan pertama, ujian tulisan pada hari Sabtu tanggal 24 September tahun 2022 dimulai pukul 15.00 WITA. Kedua, ujian lisan hari Minggu tanggal 25 September tahun 2022 dimulai pukul 14.00 yang dilaksanakan dengan orang tua. Tuhan Yesus memberkati anak-anak yang akan menyaksikan iman. A5, tok-tok ripe, perbaikan atap dan plafon gereja Bolon dapat kita baca pada lembaran tikding kita. A6, sumbangan air mineral. Gereja kita menerima sumbangan dari Lim Kim Loang berupa 10 dus air mineral. Gereja mengucapkan terima kasih atas sumbangan yang telah diberikan. Kiranya semua usaha berjalan dengan lancar dan Tuhan memberikan berkat yang berkelimpahan. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya M. Simatupang, KR Boru Simanjuntak. Kedua, Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor, JG Boru Manulang. Ketiga, Parulian Boru Pasaribu. Keempat, Inang Nyonya CJ Sipayung E. Boru Napitupulu. Kelima, Amang Situa Doktorandus M. Sinaga MBA. Keenam, Inang Nyonya Situa G. Manurung M. Boru Sinurat. Ketujuh, Amang Situa PRM Sinaga. Kedelapan, Amang AH Manurung. Kesembilan, Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. Kesepuluh, Inang Nyonya T. Sitanggang N. Boru Tabarat. Ke-11, Inang Nyonya Situa K. Gultum CH Boru Pardede. Ke-12, Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. Ke-13, Inang Nyonya Situa T. Saragi N. Boru Panjaitan. Ke-14, Inang Nyonya Situa G. Simatupang D. Boru Siregar. Ke-15, Inang Nyonya R. Simanjuntak R. Boru Sinurat. Ke-16, Inang Nyonya OHT Aritonang AV Boru Huta Barat. Ke-17, Gilbert Nugraha Silain. 18, Inang Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. Ke-19, Inang Nyonya TP Sigalingging H. Boru Silaban. Ke-20, Inang Nyonya V. Silaban R. Boru Papahan.
21 Valeria Graciela Renata Boru Sinaga, 22 Metasya Serenauli Boru Hasibuan. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 19 sampai 25 September tahun 2022, ulang tahun kelahiran untuk remaja dan dewasa ada sebanyak 12 orang, ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 2 orang, ulang tahun pernikahan pada minggu depan tidak ada. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Selanjutnya Amang Inang dapat kita lihat pada lembaran Tikting laporan keuangan bulan Agustus tahun 2022, rincian masing-masing saldo kas akhir Agustus 2022 dan perhitungan rekonsiliasi saldo kas dan bank bulan Agustus tahun 2022, kemudian laporan keuangan Agustus tahun 2022, dan yang terakhir jadwal kegiatan tanggal 19 sampai tanggal 25 September tahun 2022. Songonima manginang titing namasa di Huriata di Minggon di pasu-pasu Tuhan Maita Sasudena Butima. Marede Mahita sian buku ede nomor 564 Laos Tapasahat Ma Peleata.
Ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas maka mga kenang hata ni debata na nang sahat manang taripar dihita di bagasan mingguta sedarion imana tersurat di Psalmen 110 ayat 1 sahat tu ayat sia. Psalmen 110 ayat 1 satu ayat sia hujahama di tonga-tongata tangiang madokon memuji debata. Tangiang madokon memuji debata. Memuji mahamu alea kanaposo ni Jehovah. Puji hamuma goar ni Jehovah. Pinuji magor ni Jehovah olat nyon rodi sa liling na. Sian habicaran ni matanyari rodi hasudutan na do si pujion goar ni Jehovah. Tumibul do Jehovah sian luhut aka bangso digijang ni aka langit do hamuliaon nai. Tung isi masongon Jehovah di batatai tumibo tibo ibana marhabangsa hape di paserep diri na manatap na diyaka banua gijang dohot na ditanoon ibana pahehehon na metmet sian orbuk di patibul do na pogosi sian gabo laho pahudulhon ibana top dohot aka raja ni bangsona ibana paian parupuan na hol di jabu gabi ina nalas roha mida aka anakna. Haleluya. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Mazmur 113 ayat 1 sampai ayat 9. Tuhan meninggikan orang rendah. Haleluya, pujilah hai hamba-hamba Tuhan, pujilah nama Tuhan. Kiranya nama Tuhan dimasyurkan sekarang ini dan selama-lamanya. Dari terbitnya sampai kepada terbenamnya matahari, terpujilah nama Tuhan. Tuhan tinggi mengatasi segala bangsa, kemuliaannya mengatasi langit. Siapakah seperti Tuhan Allah kita yang diam di tempat yang tinggi, yang merendahkan diri untuk melihat ke langit dan ke bumi. Ia menegakkan orang yang hina dari dalam debu dan mengangkat orang yang miskin dari lumpur, untuk mendudukkan dia bersama-sama dengan para bangsawan, bersama-sama dengan para bangsawan bangsanya. Ia mendudukkan perempuan yang mandul di rumah sebagai ibu anak-anak penuh sukacita. Haleluya. Demikian firman Tuhan. Dihamu akan namin na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Ratado pera di parningotata jamita na di hari minggui. Majou hita, manungguli hita, asaolo hita pauba roha. Bertobatlah. Ido jou-jou panggilan suara ni debata na di hari minggui di sadok HKBP. Lausido naing pasunggul hono muse tuhita. Ala dampak manang pakorhon ni halak naung bertobat, naung pauba rohana, gabe lam takas do persauran ni dengan dohot debata. Gabe dengan persauran na dohot debata, jala gabe takas panadaon na di debata, ise do debata na rap dohot ibana, ise do debata na say marmuduhon ngoluna, ise do debata na say madongani hibana di bagasan perdalanan ni ngoluna. Ala
jauh-jauh tu pertobatan, jauh-jauh tu hamubaun ni roha, ima jauh-jauh sian ngolu na dao sian debata, ngolu na holang sian debata, tu ngolu na gaberap dohot debata, jalan na setotong marpos ni roha tu debata. Ido naing pasunggul honon na tu hita. Asa halak na lam takas manadahwa sudo tagugun ni debata, disima di jauhon nuaing tu hita. Adong nong motik na dua suara honon iturpuhon, dia kanong bertobat, dia kanong marhamubaon na parjolo lam takas margogo mamuji debata di sadok panggulmiton ningguluna. Lam takas margogo mamuji debata sian nasa hadirionna dohot perdalananna di tonga-tonga ni Portibio. Ni mana perjulu alai na paduahon naing gabe songod debata na sairade patibohon mangurupi halak na dangol, halak na metmet, gabe ima songon tugas ni naporsea di tonga-tonga ni Portibion maradopon na humaliak kita. Asa na parjolo maradopon debata mamuji debata na paduahon gabe si tiru debata hita mangula di bagasan hati goran, mangula di bagasan keadilan, songon debata narade manopot kita, mangurupi hita, mengangkat hita sian ragam ni hamet metot. Sada-sada makama ngakenang tapay hutihut na parjolo bohado hita lo mamuji do pasangapod debata. Macay arga jala macay ulido sian suara ni hata ni debata, marhite na madjo hita di bagasan perdalanan ni ngulutta sadarion asa sa itapuji debata ala debatado na balga. Dia maha besar dan dia maha kuasa. Ala habalgaon ni debata dohot ala ni huaso ni debata ido mendorok kita, memotivasi kita lau marsitutu mamuji do pasangapon iban. Di dia do idota habalgaon ni debata totu boy doi molo selam tapai hutihut pangajariyo di hata ni debata mulai siap pada narobi satu pada nai baru. Pabuan na tunduk, pabuan na uduk, pabuan na kumangolo itu ibana ro saluhut na ginoaran na tuan manang Tuhan ni Portibion. Manang parhuaso ni Portibion tu ibana do tunduk, uduk. Ala haroroana siad debatado. Ay saluhut na nadong di Portibion, saluhut na nadong di Hasianganon, marharorowa siad debatado. Berarti manang ahapin nadong di Portibion, nang pedi hay apor say halaki, nang pedi dok halaki, pargogo ni Portibion, alay haroroana siad debata, sumberna siad debata. Tentu ibahana do na balga, ibahana do na maha besar sian akan na balga na di tonga-tonga ni Portibion. Lau sidora naing perlu perenungan di hita. Ala ganup jolma do di tonga-tonga ni Portibion molo dihilala ibana nunga balga gabe saitu si terarah pikiranna gari dongan na dihilala mace balga olo do gabe i dihilala sesong na debata di tonga-tonga ni Portibion. Tabereng ma akadongata na terlalu mengagung-agungkan orang-orang tertentu. Manangah hape di parit tahun gabe diula bahkan sipata gabe tumibo do suara ni Portibion na balga ni Portibion mamarit tahun tua karbongan na tua kelompok na sian suara ni debata. Bahkan tuminggil pinggol ni jolma di Portibion mabege suara ni jolma sian mabege suara ni debata ala dirajumi na balga na di Portibion layak untuk didengar. Ala dak kolakala ki dihita pe bueru terjadi na songoni.
Boy do terjadi di ngolu ni sasahalak jolma gabi tuminggil ibana si di suara ni jolma na di Portibion sian suara ni debata HP tadok nakin sumber manang haroro ni sudena dong di Portibion sia debatado alani hola tu debatado na layak na patut pamujiota parsobaota songon halak naung tinopan na jinadihon ni debata di tonga-tonga ni Portibion termasuk doi dihagugun ni huaso ni debata. Huaso ni debata tung suadong do natuk mangatasi. Marguru di ibana do langit laut do hotano. Marguru di hagugun na do saluhut na dong di Portibion. Alani unak kita marsigat tung tu hagugun ni Portibi. Unak kita marsigat tung tua kapar huaso na di Portibi. Ikon mulak dong se tu debata ala ibana do na gumogo jala ibana do na marhuaso. Danga dong huaso na di Portibion na so marharuas yan ibana. Jala danga dong huaso na di Portibion na so tuduk tu huaso ni debata. Asugari lam tababagas pemahaman do panadota di huaso do tagugun ni debata. Bodo tajah di sada Samuel 2 ayat sada 110 son tangiang son penganadaun ni sihanna taringo tu habalgau dot huaso ni debata na berbeda sia Portibion. Pola do dikobarhon sihanna hagugon dot huaso ni debata tuk do ibana mabain halak namora gabe na pogos gabe mamora tuk do ibana mabain halak namora gabe pogos. Tuk do ibana mangurubi sude jolma asaboy gabe dos ibana dot kaum bangsawan. Tukdo ibana mengangkat harkat ni manusia, harkat martabat ni jolma, gabe boy dos songon harkat martabat ni halak. Sian pengakuani dohnota do begitu luar biasa huaso ni debata. Na mangula di Portibion, bahkan na mangula di hita, siani do hita borhat lau mamuji do pasangapon ibana. Alay na paling tumakas do pe idaot tahagugon do tuhaso ni debata. Dakola dingolu Portibion ibana marhuaso. Dakola dingolu na pisiktan waing ibana marhuaso. Alay dohot do ibana marhuaso. Dingolu sogot. Dingolu na pinaradi ni debata. Asa sikop do huasona. Dingolu ni Portibion, doh dingolu sogut, hola tu ibana doh hita marsigatung, di sido lampatar idota habalgaon, ni huaso ni debata, doh habalgaon ni debata di tonga-tonga ni Portibion, doh di tonga-tonga ni nguluta. Asa boy lam takasya ni, hobar tu jauh-jauh na, sian nasa roha, sian nasa nguluta, dohot sian nasa nadong di hita pakyota, lau mamuji dohot pasangapon debata. Dina lau mamuji do pasangapon debata takas do ikon parsitutu honota sian nasa roha do sian nasa ngulutta. Ala sian piga-piga pandangan adong do jol mana seneng mangarapus tabo tu peteh mangarapus mengambil kuasa Allah gabe di ibana. Membuat huaso ni debata nang tu ibana. Asa gabe ibana lebih berkuasa di tonga-tonga ni Portibion. Di si perlu dora nang idaota nang hadiriota sotung ta pake ngoluta gabe membuat huaso ni debata. Marhite namang kirim gabe tu hita puji-pujian aturan na layak tu debata, aturan na patut tu debata, si pasahatotta puji-pujian, aturan na si pasahatotta na gabe dalata lau mamuji do pasangapon ibana. Idon waing nasa di Persiguluton apalagi di Portibion. Ban nasa terjadi porang, ban nasa terjadi perbedaan ala ni Persiguluton
lau mangalului huaso. Ala ni parsiguluton dinalaho mangalului pujian. Memang nikmat enak tabodo pujian, apalagi mulo dipuji hita. Utabodo puji-pujian jakonon jaloon sian sipanganon na tabu. Boy do halak lupa di Portibion ala menikmati ragam ni puji-pujian. Mula di hatan asing di dok ragam ni rayuan boy do gabe lupa di bagasan panguluan. Alanido di paingot tita asa totong sadar hita bahwa alamat ni puji-pujian, bahwa tujuan ni puji-pujian holat tu debatado siak kita. Holat tu debatado sian ngulu ni jolma natakas na tinopa ni debata, natakas na pinangulu ni debata, apalagi halak nang majalo hanguluan, halak nang majalo haheheon, halak nang majalo hamonangan siya tuhatay, imana doho pernah puna di ngulu na sengliling na, ikon holat tu debatado, pasahat puji-pujian. Semulak do sunggul honoton, hobar dipatik na seta jahar jalan na tapay hutihut, ima patik na jinalon ni si Musa tu debata patik perjolo, satu patik paupaton, jauh-jauh lau mamuji debata ido naing pangaripunan ni jamita di naparjuloon. Alain waing masuk mahita tu napaduahon bohado hita lau patuduhon ngoluta marado podongata songot debata nong patuduhon holong ni rohana tu tonga-tonga ni Portibion narade debata mengangkat harkat hidup manusia, bahkan debata rade patibul akan adangol. Idonakin molota jahat di topik ni mingguta sedarion di patibul debatado aka nadangol. Unang jo tertaide jo torlau jo pikirata jo nadangoli aka halak na kurang beruntung malang di fabel sotung tertusi jo lau pikirata lek kolau do tong pikirata tu dirita. Ay termasuk do hita sa sitong na jolma na dumangol di tonga-tonga ni Portibion. Molo say di gerogoti dosa do pehita. Molo say di dodoni dosa do pehita. Molo say di dodoni hajahato do pehita. Termasuk do hita jolma na dumangol. Apalagi molo say hajahato do pe na mangula na marhusor-husor di pikirata. Salah satu ngulu ni jolma na dangol do pehi. Alay mulate ma di debata. Sian ragam ni hadangolo nalani pardosa otta, manang alani hatak kangotta hajuk katotta di tonga-tonga ni nguluta di tonga-tonga ni parsaurata na marado podongata. Olo debata mengangkat kita, olo debata apa monako kita. Ro ibana tu tanoon, ro ibana siya banwa gijang, lau mabuat nasa dosata, lau mabuat nasa hahurangata, lau mabuat nasa hatak kangotta. Di sido taida jalatahilala na begitu luar biasa hagugon do tuaso ni debata na mengangkat tita. Aturan dangadong na boy mengangkat tita siya ragam ni pardosa otta do tata kangota alay mauliate ma di debata rade ibana marhiti anak na Jesus Kristus na roto tonga-tonga di Portibion mengangkat tita. Mangangkat sudi jolma asa malua hita jala margogo hita madalani si dalanata di tonga-tonga ni Portibion. Jala halak ng pinaluan ni debata, na pinamonang ni debata, halak na hinopkop ni Kristus, ikomartugas do ibana, lau patuduhoni, lau pataridahoni, tu halak na layak, ikon siurupan, tu halak na dangol, asadohot na sida marsaulihod dias ni roha ni debata. Ido patikraya na paduahon, ikon haholongamu dodongamu jolma. Makahulongi do nga jolma lau sihut do itu na marpabahenan marhite na olo mangurupi do ngata jala ido salah satu tugas ni huria manang salah satu tugas panggilan gereja lau mangulahon ulaon diakonia. Pelayanan tu sesama, pelayanan tudongan. Ido salah satu tugas
Itu salah satu tanggung jawab songon halak na Persea, songon halak Kristen naung majalo jalan naung pinatibul ni debata di nguruta di Portibion. Ikolau do rohatta bohado jala ahado sipatu pota lau mengangkat harkat martabatnya kadongat asabui na sidamona. Adong dosa ada barita na memprihatinkan tu 2001 di Medan. Adong sahalak parupuan na marumur 12 tahun. Hona penyakit HIV/AIDS. Parupuan 12 tahun dope. Dung sehupay-hutihut barita na pigarion ditelusuri ternyata na diperkosa dongan-dongan ni omakna do dang suamina mardongan-dongan omakna dung mabalu seroho bawahon gabi diperkosa umur 6 tahun do pibana diperkosa hati. Selanjutnya meninggal ma omakna. Dung meninggal omakna dikirim maibana tuopungna. Dung dikirim tuopungna HP diperkosa adik nyopung nom mamuse. Bahkan na merawat ibana, na menjaga ibana, asing muse ula-ulana. Gabi dijual ibana muse. Tuaka naswahasea. Ima maben ibana gabi hona penyakit AIDS. 12 tahun depan wain. Saya hurenung kamai hubadomu tu jami tahun. Songoni do hape jolma. Molo semakin met-met dihilala jolma donganna. Gabe selalu dipermainkan doi. Bahkan saya dipatu pada gabe lomo-lomo na tu si. Jala ido na kenyataan. Tanga dong be omat na merawat. Tanga dong be orang tua na merawat. Gabe ibana merawat. Alay-alay ibana merawat. Dohot lau membutuhi kebutuhan na. Gabe lomo-lomo na. Tang dirawat, tang dijaga. Sifat ni jol mahape. Saya jut dui son na dirok ni hata batahi. Si dodoni naung piak. Naung madab. Asa odo naing pasunggul honon ni hata ni debata. Asa tu sude halak nong manada holong ni roha ni debata, halak nong mamereng pabahenan di debata, nau tumobus kita, na paluahok kita na patibulhon kita, ikodoh kita mengangkat bertanggung jawab mabuan akan namet metina rangoli, na sumardihadihai, asa dohot na sida, gabi makilalahon ngulu na sasitong na. Unang justru merendahkan. Itu pengalaman namin di Tiki Preses sami di Sibulga Tapteng Nias. Duku bentuk kami pelayanan untuk akan na somardiha-diha, na martihas, na difabel. Ternyata dung di papungu-pungu di Tiki luar biasa gudang. Na gudang do hape keluarga na banabunihon. Tak botor panini. Di simay kejadian ni gudang di tabunihon. Bahkan dang dipatuduhon gabi song naila rohana alay dung tapapungpung satu sadarion nung ngalobi tu 150 halak nang dilayani pelayanan sosial di distrik Sia Sibulga Tapteng Nias. Bahkan nuang nung adong tempat penampungan na sida nung setapapungpung adong domang na 3 hali tabuan pelayanan marhite operasi tu Medan. Marite na ujolo talului dokter naolo mangurupi na sopola kararotta na sida. Akamanga kenang sianima lam tabayring ang gojol mahape say mamereng tu nasehat say mamereng tu naboy mangurupi ibana do bahkan naboy dibanggakan ibana.
Nang anak kon na tubuna sa diri mo lo suwoy dibanggakan ibana mo lo dilala dang boy gabe jamina di masa depan na sipata do gabe ditudalhon sipata gabe dipasobu bahkan ditabunihon. Akamanga kainang lausod dora jojo ni hata ni debata asa akka jolma na di Portibion martihas pe naung tubu di Portibion na dangol pe tong doi jolma na ikon layak mendapat manang majalo songo dia pangurupio sia kita ala dohot doi na tinopa ni debata dohot doi na pinangolu ni debata dohot doi na hinaholongan ni debata. Itu benda luar biasa padohan ni Yesus. Ahana pinatupamutu akan met-meton na tuau doi. Dakya di do kahana pinatupamutu akan nabalgay na tuau doi. Keberpihakan ni Yesus. Keberpihakan ni debata tuakan na dangol. Tuakan na met-met. Itu panggilan. Ido jojo tu hita. Asa dohot kita bertanggung jawab. Asa dohot kita lau mangula. Persuruan ni debata. Lau mangurupi akan nadangol. Lau mangurupi akan naporsuhi. Adong do manang napiga hal. Nanang sipakyota. Dinalaho patuduhon. Keberpihakata. Tu akan nadangol do tu napogosi. Naperjulu nanang patuduhonot ta keberpihakata. Unang laos tabamet na sida, unang lam terendahkan na sida, unang tahina na sida. Molo seolo hita menghina na sida kana met-meti, nga termasuk kita dohot mengangkat harkat martabat na sida. Napaduahon, olo hita mangurupi akan met-meti. Alay di do Tuhan Yesus do saya totong doadong na pogos di tonga-tongamu. Di setiap zaman, di setiap waktu pasti do konadong na pogos. Dangadong pardus-dusan kami mamoras de gari di namar keluarga na songoni. Moladong 10 marhamarangi. Boy do berbeda pola hidup, boy do berbeda pendapatan, boy do berbeda nang kesejahteraan. Di sido saling masyurupan, tolong menolong. Berperan hita lau patupa si patopota jalan dapat tuluhon ikoning otot tado nas nani pasu-pasu ni debata tu hita dakola milik tai sai isunggulhonot tado itu rohata moladong misalnya gaji ta 5 juta mana 10 juta sotung tahila lain na lau tu hita sude. Molo di pengajaran ni Alkitabi minimal 10% sian nata jaloi itu milik orang lain, itu milik orang hina. Asa suatu ngarong siat tonga-tongata dangolo marulau nasi ni roha setiap moladong di jalo pasu-pasu siat debata. Tugas tadui. Tanggung jawab tadui. Tanggung jawab ni akanong manada pabahenan di debata tadui. Tanggung jawab ni akanong makilala. Huwaso ni debata do tabal gau ni debata di nguruna. Rade mangurupi halak. Rade mangurupi aka jol manamet meti. Asa dohot na sida makilalahon. Basa-basa ni debata di nguruna. Amin. Matang yang mahita. Mauliate matuhad di pasatro hanami dihom. Ala tu takas do Tuhan di pasunggulhon hatam pabuanong hupau bahami rohanami nong bertobat tami lam takas mata daun nami habal gau mudot huasom siani mahami saya totong mamuji do pasangapoko siar ragam ni panggulmiton ni nguru nami di pangalakaon nami dohot di ulaon nami jalalam sianido gabi dohot tami makilalahon holong ni roham na pati bulhok kami na mengangkat jalan na mabuah kami sian hadangolon nami ala ni dosa ala ni hamatean dohot ala ni hajahaton nami
gabi dohot mahami bertanggung jawab mangula persuruam lahu mangurupi kadongan nami nagalina pogos na sumardiha-diha asa dohot hami mengangkat harkat nasida dohot hami mangurupi nasida sian nasa gugu nami apalagi sian nasa pasupasum naong pinasahatmu di hami pos dorohan nami Tuhan todim to di perbadia semia di hami mangajari margugui hok kami patau hok kami mangula persuruami alamolo sia diri nami do huasa hok kami maol do hami patu pahoni maol do hami lau mamereng akadongan nami na humaliak kami sai holan kepentingan nami do naing sarihonon nami atong Tuhan nami lampatadaho tu hami ngulu na ho partulomani roham ngulu na berdiakonia songon tugas do tang jawab niya kahalak na porsea naong pinilit jalan naong ginumi debatama nami laos di bagasan sadarion pasaton nami do tujulom di keluarga si Hombing ala na marujung ngulu ama nami peri si Hombing di ari naong salpo totong maho Tuhan na mangaleho na pulapul di sudi ya nako do paparan na sida do sudi keluarga besar jala sunggulammu marhide todim pabuah hamatean di perdagingon nami dalam nami do memasuki tu surga hasonangan nau pinaradim di hami ima mabay kami gabi marpos ni roha gabi buit lam marsihohot tami di bagasakko Ros tangya kono nami do nang ruas ni huriam nang dijako di tonga-tonga ni huriam sadarion keluarga amang tupal silitonga inang boru lumanggaul doti anak kon nasida na tului homa totong na mamasu-masu madongani nasida homa totong na mangalih las ni roha di nasida tarlumobi di parsitutuon mangulu-mangula di tonga-tonga ni huriam 7 nyari. Daw sedariot Tuhan pasaton nami do tuho nang ianakon na nang si pasaton nami tu harajaw mo marhite-hite padidion na badia. Jako manasida. Jala paso-paso mo na toras. Lamar si tutuhon manugunugu mangajari pagudang-gudak ko ni ho Bartolomeo ni Roham jala di tonga-tonga ni harajaon losong ni pasato nami do tuho nang saluhut akka ulaon na nang sipatu pau di tonga-tonga ni huriam ulaon di pertangyangan ulaon di akka kategorial marhite akka pertangyangan dot PA Sayho Tuhan nama masu-masu salut ulaun nami. Asa hapapatar ni harajaw mo ma di sudia ka ulaun nami. Hapapatar ni asiniroham may dihami. Jala margugoy ho kami lam tutu mamuzi do pasangapoko di ngulu nami yon. Debatama nami losongoni pasaton nami do tuho nang rencana tu minggu na naingro. Dia nakon namin na naing makatidako na porsyaon na. Sayho Tuhan na mangula di roha na sida sa tutu mangarade na sida. Lam takas manadaho. Gabi di boto na sida dia do napatut si ulahonon na. Jala dia do napatut si pasidingon na. Ala nunga hura jumihami naong matoras na sida di haporsyaon na. Marhite naong radi na sida. Lao makajongjok kon haporsyaon na di tonga-tonga ni huriam. Losong ini disakap dok direncana ni huriamot Tuhan dinalaho paturehon atap dok pelapon ni gerejaon husak kabihami do tu tanggal 3 na naingro mulaan nami pos dorohan nami Tuhan ho totong campur tangan di proses persiapan mana pangaradion nami saat tu pelaksanaan na nahudaga pami tu tikinanengro
Asa tutu Tuhan uli bagas joromon pakeon nami, lau majakon pasu-pasum di ngulu nami ganu marsada-sada, pakeon nami dohot lau mamuji do pasangapuk ko. Lau songani pasaton nami do tohoton nang suderu as nihuriam, na di bagasan parsahiton, ina nami nyonya siman tupang boru siman juntak, nyonya banjar nahor boru manulang, ina parulian pasaribu, nyonya si payung boru na pitu pulu, amang situ ada terandus sinaga, nyonya manurung boru sinurat, amang situ perem sinaga, amang aha manurung, nyonya naibaho boru pasaribu, nyonya stanggang boru tabarat, nyonya gultom boru pardede, nyonya silitonga boru samosir, nyonya saragi boru panjaitan, nyonya simatupang boru siregar, nyonya simanjunta boru sinurat, nyonya aritonang boru tabarat, gilibret nugraha silaban, nyonya sitorus boru panjaitan, nyonya sigalingging boru silaban, nyonya silaban boru pakpahan, Valeria boru sinaga, metasa serenauli boru hasibuan, dot mungkin gudang na sohaguarak kami Tuhan nuain na di bagasan parsahiton. Tukoma Tuhan nama jama pamatang nasida na mga leo kahipasod di nasida, jalan na mga leo gogo di nasida Tuhan di na mga los nasa sahit siya pamatang na, asa marhay paso marlas ni roha nasida. Talumobi boy Tuhan manguluti ak kaulon na manguluti nguluna, nang manguluti ak kaparsauran nami di tonga-tonga ni huriam tutiki na nangro. Say paspasom makubat na pinakay na pasupasom mo na marawat na sida. Say tabaam mo hatawon, tabaam mo gogodo tayo pason diyak ka na marawat na sida. Asa tutu parhitiam mo may lamman na bay do manongo say pason di sudiak kadongan namin na dibagasan parsahiton. Losong ni Tuhan nang diyak kadongan nami namar ulang tahun kelahiran, dohot namar ulang tahun pernikahan, sayhoma Tuhan na manabay gajang niumur dohot las niroha dotay pasod di nasida. Sa totong malihonomu di nasida asiniroham, akka na hinirim dohot nani parsita nasida di nguluna. Jala pasu-pasuhonomu totong panadaon natakas di basa-basa mido asinirohami na usaha tu nasida sa sediboto totong madok mauliate tuho ala ni basa-basa mi. Di batama nami los tangya kono nami do tujulom nang sude huriam di tonga-tonga ni Portibion. Homa na mga ramoti, homa na masu-masu tarlumobi sa dariot Tuhan. Di ulaw di tonga-tonga ni huriam hakabipi penahbisan Bibel pro guru huria diakones sa darion. Homa na mamasu-masu. Asal martaba matutu Tuhan akan naposom na mamilihot diri na mamilihon nguluna di pakubasion di tonga-tonga ni huriam. Atong Tuhan jakko manasida gabi parhubas na burju na tutumang ulahon tohonan na tujuluan niyari. Di batama nami pardosa na gudang dohami. Urasi hami Tuhan. Asa terjalo hami ak kapasu-pasu dohot dengan nibasam do penanay pasato muli hami. Di bagasan Kristus Jesus tangihon jalolo mapangiduan nami. Amin. Tapuji Tuhan tamarede hita sian nomor 565 ayat 1 do saterusna huhut papungu pilihan.
kita tu acara padidion nabadia taparade meditation nomor 146 ayat 1 dohot ayat 2. Laos jongjong mana toras ni dan alia manami na di banua gijang narodo hami tu julum mabuan na kadadanahon saya sima roham jalo manasida gabian nakon pasu-pasu jala pargugui manasida mangyay ang uluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamak kadongan na mabuad dakdanak si didion tangon hamu mahatan ni Tuhan Yesus lao mahamu tuliat portibion ni namandok kakasisian na puday hamu masalut bangso, didi hamu manasida tu bagasan gowar ni debata ama, dohot anak, dohot tod di purbadia. Ajari hamu manasida mangarado ti salut na hotonahon itu hamu. Jala ingot ma, saydong anakku do hamu kanupari, rasi rasa ro ajal ni hasyang anon. Manangis na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan, alay na so porsea honauhum sugut. Tangon hamu madot hatan na tersurat di surat ni si Markus. Adong maka nama budak danak tu Tuhan Yesus asa di jama lai dipicang kasisian nai mana mabuani jadi dung dida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma loas samuma akada dana hero tuau unang orai hamuna sida adia kasih songoni do harajau ni debata natutudon haudohon tu hamu manang isepe anggo sosondak danak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tu si dungi di haul maka danahe dia pehom matangan na tu nasida mamasu-masu nasida atong hati dako kamu majolo hapur siamu silakan bahasa Indonesia silakan. Atong alusiamu mahata na sukutonon na parjulo di pangidohamu nuaing di dion danahon tu bagasan nani hapur siamuna alusiamu ma di pangido rohanami na paduahon beha naolo doham mamudai anak komunaon asa di boto jala di hutun nasida hata ni debata alusiamu ma naolo dohami na patuluhon naulo doham marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria protestan asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusiamuma naulo dohami atong tapasahat man nasida tu debata marhite-hite padidion na badiay. Ale Eliora Joy Sigalinging
Udi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anak na Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni Todi Purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajaon na. Rodi sa liling na. Amin. Ale Elias Pasihar Sinaga. Udi di mau tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anak na Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni Todi Purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habongot mon Tuhan rajaona. Rodi sa liling na. Amin. Orang tua kami undang untuk berdiri, orang tua yang martang yang mahita. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungaw pasatami akadadanahon tuho jala di cakon hodo na sida gabian nakonmu marhite-hite padidion na badiyay. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panian di hanguluan na saliling nililing na. Asima roham dohot ya kanatoras ni dadanahon. Say pargugoy jala jari mana sida manugunugud dadanahon tuho. Asa rap na sida taruli dia ka arta ni harajaon. Amin. Los jongjong mahita salut na taparadi deta siya nomor 147 ayat 6. Saat mapilian na tapapungon tuadupan di debata martang yang mahina. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sila leon na denggan don nasa libasan na maulitus. Hupasatami masin na nilan mito hami pilihan nami tuho. Say jalo megibap na hutus di julom. Pasu-pasu mejala ramoti. Asaw para siya kami pilihan no pati bulon harajom mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni si lehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sa pinurbadia magwarmo, sa Roma harajon,
Sesaut malam maniroham di banu tongon sona di banu agijang. Lehon matuhami sederon hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian panghago. Mulak mahu di bagasad dami, jala-jalo mapasu-pasu sian Tuhan de batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamahu. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutobdim. Salam siapa dito sa lugna. Amang Inang mohon perhatian, ada di luar STT Intim Makassar mengadakan bazar. Iya, jadi mohon untuk perhatiannya semuanya kalau bisa untuk mendukung mereka untuk Disnatalis STT Intim. Terima kasih. Mereka menyediakan minuman segar dan juga ayam rica-rica. Terima kasih. Dengan harga yang terjangkau. Oras Madihita.